Ala kana n faa jawuŋ luŋ na. Diŋolu hakkiloo. Waatoo doolu, a balafaa niŋ a niikuyaa ka wara. Kuwolu mennu ye a loŋ ko a ka ke n na fondinkewo doolu la mennu ye a loŋ ko i be siiriŋ bantala bankoo ɲiŋ kaŋ. Because ɲiŋ waati kono, kuu le mu meŋ ye a loŋ ko a keta n na fondinkewo le, i ka a fo meŋ ye ko Basiru Jallo. Basiru Jallo, ate mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko a be siiriŋ German bankoo ɲiŋ ne kaŋ. A be regionoo ɲiŋ meŋ na, i ka a fo jee le ko Baden-Baden. A be wo regionoo ɲiŋ ne kaŋ, German bankoo ɲiŋ kaŋ. Because Gambian citizenoo le mu a ti. Meŋ ye a loŋ ko a la original, i bota daameŋ to, wo le mu Bundung Joolaa Kundaa ti. N baadiŋolu, hakkiloo. Fo ɲiŋ meŋ keta n na ɲiŋ fondinkewo la, i ye meŋ faa, meŋ ye a loŋ ko wo le mu Basiru ti. N na mansakundaa, i be deeriŋ, i maŋ diyaamu. Fo niŋ a keta Jaamanoolu la moo la meŋ ye a loŋ ko a keta Gambiya bankoo ɲiŋ kaŋ, fo ite finti la i diyaamu baŋ? Hakkiloo. Wo le ye a tinna n be diyaamu la tooɲaa tooɲaa, waati wo waati n na mansakundaa, n ka a tandi ali la, n na banku diŋolu, ali ka ali la kuwo taa, ali ka a suula. Because moo be jee meŋ ye a loŋ ko activistoo le mu a ti meŋ ye a loŋ ko Gambiya banku diŋo le mu, a be siiriŋ German bankoo kaŋ, i ka a fo a ye ko Yaya Sonko. Yaya Sonko, a fintita le meŋ ye a loŋ ko a ye a safee a la peejoo to ka diyaamu ɲiŋ kuwo la. Meŋ ye a loŋ ko i la saatewo ɲiŋ to, meeyoo meŋ be jee, wo fintita a diyaamuta, a ye kumakaŋo meŋ fo, wo kumakaŋo ɲiŋ wo mu racism le ti meŋ ye a loŋ ko sii fatanfansoo le mu ka fiŋo niŋ koyoo taa ka i bondi ɲoo to. A ye a tandi a la ko i ka kumakaŋo meŋ fo, a si masiiboo wuluu noo bankoo ɲiŋ kaŋ ne, meŋ ye a loŋ wo le mu German bankoo ti, because i ka kumoo le fo meŋ ye a loŋ ko a maŋ ke kuu kende ti, a maŋ ke kuma ti meŋ ye a loŋ ko i ɲanta ka a fo. Because muŋ ne mu, a maŋ ke ko i ye meŋ safee ko Gambiya banku diŋolu, wolu bee ka tu waafiroolu la, because ate ye meŋ fo, ka a tandi ko waafiroo i ka wo le ke meŋ ye a loŋ ko drug dealing, drug trafficking, wo le mu ko drug waafiroo. Fata jawla luŋol, jaw saafo le ŋa nawlo faa, korosonte min di, jaw saalala. I ka wo le ke wo le ye a tinna. Bari a ye meŋ tandi a la, ka a yaama, ka a tandi a la ko, n na Gambian activistoo ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko i ka a fo le ko Yaya Sonko. A ko a ye ko, n be meŋ fo le, a maŋ ke Gambiyanoo doolu be jaŋ mennu ye a loŋ ko i jamaa, i be dookuu seneŋolu le, i be dookuu kendoo le, i ka taa dookuu wo la niŋ karoo faata i ka i joo. Kuu le mu meŋ ye a loŋ ko i ɲanta diyaamu la, ka a tandi ko polisoo ɲanta finti la le, i ye ɲiŋ kuwo ɲiŋ taa, i ye a kisikisi, ka a jiibee. Muŋ ne sunta ɲiŋ Gambiyanoo la Basiru Jallo la saayaa la? Muŋ ne sunta Basiru la saayaa la? Muŋ ne ye a tinna i ye Basiru faa? Meŋ ye a faa, i ye a bondi moolu ye ka a tandi ko ɲiŋ ne ye Basiru faa. Ɲiŋ ne mu moo ti meŋ ye a loŋ ko ate le sunta Basiru la saayaa la. N baadiŋolu, hakkiloo. Wo le ye a tinna n be a tandi la n na mansakundaa la ko, ali finti, ali kana diyaamu. Because ɲiŋ waati kono kuu doo meŋ fanaŋ keta n na Gambiyanoo doo la meŋ ye a loŋ ko i ye a faa Amerika bankoo ɲiŋ kaŋ. Wo fanaŋ mu balafaa baa le ti meŋ ye a loŋ ko i ye a faa nuŋ, Gambiyan diŋo le mu ate fanaŋ ti, i ye a faa Amerika bankoo kaŋ. Fo ntolu la moolu buka finti baŋ ka diyaamu ka a tandi n na banku diŋolu mennu ka faa, fo i maŋ suula n na banku diŋolu la baŋ? Fo n na banku diŋolu maŋ i ɲaa soto baŋ? Because n na banku diŋolu ka faa, meŋ ye a loŋ ko kuma buka bo jee, kuma kese buka fo jee. Duŋ i ka faa bankoo meŋ kaŋ, niŋ wolu la banku diŋolu, wolu le ka faa ntolu la bankoo kaŋ. N baadiŋolu, i be i la kuwo kisikisi la, ka a jiibee muŋ ne sunta wolu la saayaa la. N baadiŋolu, hakkiloo. Ali waatoo doolu, n na politikoo landi, n na banku diŋolu suula. Because niŋ i ye a je i be politikoo ke la, banku diŋolu wolu le ka kati kesoo dii ali la. Because niŋ meŋ faata teŋ, meŋ ye a loŋ ko sanji 23 fondinkewo, Basiru Jallo, meŋ ye a loŋ ko sanji 23 a ye wo le soto. A be siiriŋ German bankoo kaŋ, niŋ a ka muŋ ne ke a la dimbaayaa, a ka muŋ ne ke a la baadiŋolu ye Gambia bankoo kaŋ, aniŋ a ka muŋ ne ke a la moolu ye. N baadiŋolu, ali n miira. I ka a loŋ ko Gambiyanoolu meŋ be jaŋ, i be dookuwo la Gambia bankoo kaŋ ne, meŋ ye a loŋ ko aniŋ mansakundaa, i ka meŋ ke mansakundaa buka a ke Gambia bankoo kaŋ. Because bataa meŋ be keriŋ aniŋ bankoo kaŋ, taamalaalu le ka a tinna wo bataa jamaa be jee a buka saata. N baadiŋolu, ali n na diyaamu, n na tooɲaa tandi. Ka a tandi ko, kuwo meŋ keta n na ɲiŋ fondinkewo la. Facebook, One Family TV. Instagram, One Family TV. TikTok. Ka a tandi ko, kuwo meŋ keta n na ɲiŋ fondinkewo la, meŋ ye a loŋ ko wo le keta Basiru Jallo ti, Gambian citizen, meŋ ye a loŋ ko a be siiriŋ Baden-Baden ne, German bankoo ɲiŋ kaŋ. Poliisoolu ɲanta wuli la a la kuwo la le, German poliisoolu, i ye a la kuwo kisikisi, ka a la kuwo ɲiŋ jiibee, ka a tandi ko muŋ ne sunta a la saayaa la. Because wo le ye a tinna, nna ɲiŋ activistoolu mennu ye a loŋ ko i be siiriŋ jaŋ tubaabuduu, m be ali tentu la, m be ali jayi la. Because ali be ali la dookuu kendoo la, ali la dookuwo lafaa, Ala be ali joo la. Aniŋ moo maŋ ali joo, bari Ala be ali joo la, because ɲiŋ ne mu ali fanaŋ ti meŋ ye a loŋ ko ali si Gambiyanoolu maakoyi noo meŋ na, niŋ mansakundaa maŋ soŋ maakoyi la, atolu ye m maakoyi. Puru Gambiyanoolu, kuwo doolu be jee, a ka ke Gambiya diŋolu la kakarakitee la. Because niŋ atolu fanaŋ ka m maakoyi, kuwo doolu be jee, wo te ke la Gambiya diŋolu la. Bari niŋ ali buka m maakoyi, kuwo doolu be jee, masiiboo be siyaa la. Because ntolu la mansakundaa, wo le ka i daa bo n na kuu to le. Hakkiloo. Because ɲiŋ fondinkewo, i ka a fo meŋ ye ko Basiru, meŋ ye a loŋ ko Gambiyan diŋo le mu a ti. A balafaa warata. Because ate ye meŋ tandi, meŋ ye a loŋ ko wo le mu, you know, Baadiŋ Budiŋ, you know, a banta saatoo meŋ to, meŋ ye a loŋ ko, you know, regiono ɲiŋ to, a banta daameŋ na. Wo la mayor ɲiŋ ye meŋ tandi. Ate ko Gambiyanoolu meŋ be jee, meŋ ye a loŋ ko Gambiyan 6000, Gambiyan 600 ɲoŋ na, meŋ ye a loŋ ko wo be Baadiŋ Budiŋ wo area ɲiŋ na le. A ko jamaa be jee, wolu mu drug trafficking ne ti, meŋ ye a loŋ ko wolu ka drug waafoo le ke, m baadiŋolu. Fo ate maŋ a miira ko fo Gambiyanoolu be wolu dammaa le be wo la baŋ? Gambiyanoolu be dookuu kendoo la, meŋ ye a loŋ ko i be dookuu senoŋo la. Wo le ye a tinna, you know, na Yusupha Sonko, Yankuba, niŋ Yaya Sonko. Na Yaya Sonko, a ye kumakaŋo meŋ fo. Yaya be i la dookuwo la, i be dookuu kendoo la Yaya. Meŋ ye a loŋ ko a dookuwo ɲiŋ, a beteyaata. Ka a jaabi ka a tandi a la ko, i ka kumakaŋo meŋ fo, kumakaŋ kende nte, kuma nte meŋ ye a loŋ ko i ɲanta a bondi la i daa kono. Wo le ye a tinna m be n na activistoolu mennu ye a loŋ ko, n na Gambian activistoolu mennu ye a loŋ ko i be siiriŋ tubaabuduu bankoo daa wo daa, ali wuli. N na ɲoo maakoyi, n na n buloo duŋ ɲoo bulu, n na diyaamu. Because kuwo doo be jee, niŋ i diyaamuta, a ka a talaa le, a niŋ a maŋ a baŋ. Bari niŋ n ko ali na n deyi, kuu wo kuu, n ka a fo ali na a niŋ Ala bula. M baadiŋolu, niŋ n ka wo ke baake, you know, kuwo doolu be jee, tiɲaaroo be kisiyaa la le. Wo le ye a tinna m be a fo la ali ye ko, ali n lamoyi aniŋ hakkiloo la. Ali kana n lamoyi aniŋ jusoo la. Because kabaa, niŋ i ye a kamfaatoo teyi, i ka a niŋ bankoo le domo. Niŋ ali ko ali be n lamoyi la kamfaatoo la, ali te n na kumoo moyi la de. Ali be n lamoyi la meŋ na, hakkiloo. Ali n lamoyi aniŋ hakkiloo la. Because niŋ ali maŋ n lamoyi hakkiloo la, ali n lamoyi kamfaatoo la doroŋ, n na kumoo ali te kesoo soto la. Because fondinkewolu, i be dookuwo meŋ na Gambia bankoo kaŋ, n ɲanta i tentu la le. Fondinkee jamaa be ɲiŋ taama wulaŋ kono, i be dookuwo le la. Wo le ye a tinna mansakundaa, n na banku diŋolu, ali i buuɲaa, ali ye i yaamari. Ali ye i yaamari, ali ye kumoolu dii n na, meŋ ye a loŋ ko, ali ka naa bankoo kaŋ, wo banku doo kaŋ, ali ka a fo i ye ko, n na banku diŋolu, ali i maakoyi, ali ye ɲiŋ ke. Bari n na banku diŋolu be faa la, i be faa la, meŋ ye a loŋ ko, moo be muta la, a be faa la, ali buka kuma fo jee. M baadiŋolu, balafaa niŋ kuyaa warata. Because meŋ keta ɲiŋ Basiru la, ɲiŋ Basiru Jallow meŋ ye a loŋ ko a be stayriŋ Baadiŋ Budiŋ ne, meŋ ye a loŋ ko German bankoo ɲiŋ kaŋ, regiono ɲiŋ to. I ye meŋ ke a la ɲiŋ waati kono, kuu le mu meŋ ye a loŋ ko a maŋ beteyaa. Aniŋ n na Gambiyanoo meŋ ye a loŋ ko Amerika bankoo kaŋ i ye meŋ faa ɲiŋ waati kono. M baadiŋolu, fo muŋ ne be keriŋ? A balafaa ka wara. Because a tambita a maŋ mee baake meŋ ye a loŋ ko n na Gambiyan doo meŋ ye a loŋ ko musoo ɲiŋ, meŋ ye a loŋ ko i ye a faa, you know, Amerika bankoo ɲiŋ fanaŋ kaŋ. Niŋ i ye a faa daameŋ no, meŋ ne mu Angleterre bankoo ɲiŋ kaŋ ti. Angleterre bankoo ɲiŋ kaŋ, m baadiŋolu, fo m buka m miira baŋ? Wo le ye a tinna m baadiŋolu, ali na m miira niŋ hakkiloo la. Kuwo doolu be jee mennu ye a loŋ ko i ka ke, a maŋ ɲaŋ na ka ke. N ɲanta le n na kuwo ɲiŋ taŋ ka a bayi. Because meŋ keta n na ɲiŋ na, meŋ ye a loŋ ko wo le mu Basiru ti. Basiru Jallow, a 23-year-old young boy, meŋ ye a loŋ ko a faata. I ye a faa, n ɲanta diyaamu la a la kuwo la le. Ka a tandi ko, German poliisoolu, German mansakundaa, ali ye wuli, ali ye a la kuwo kisikisi, ka a la kuwo jiibee, muŋ ne sunta a la saayaa la. Moo jumaa le ye a faa? Meŋ ye a faa, a ye a faa muŋ ne daliili kamma? Niŋ a ɲanta taa la kiitiyo la, ali ye a samba kiitiyo la. Because ali ye moo taa le, a ye a faa, a ye a bonondi. A ye a baadiŋolu bonondi, a ye wo niyo taa, a ye a faa kenseŋ. Daliili te a la. A ɲanta wuli la le, ali ye a kuwo kisi kisi, muŋ ne daliili ye a saabu tinna a faata. N baadiŋolu, ali si n lamoyi aniŋ hakkiloo la. Ali ye n lamoyi, ali kana n lamoyi aniŋ jusoo la. N be ali bee tentu la, n be ali jayi la. Ali ka n lamoyi meŋ ke, waati wo waati, ali si n na video taa, ali ka a lamoyi, ali ye a share, ali ye comment. N baadiŋolu, hadamadiŋo le mu. N si kuma doo fo meŋ ye a loŋ ko n na bula moo kasi daa, n maŋ a wuli wo kamma. N be meŋ fo kaŋ tooɲaa, puru ka a tandi bankudiŋolu la meŋ be keeriŋ, a maŋ ɲaŋ na ke la. Kuu le mu meŋ ye a loŋ ko a maŋ beteyaa, n maŋ ɲaŋ na soŋ na a la. N na ali bee tentu, n na ali jayi. Wasalaam.